Báfi só, tuñí uggúa zuban loi hotá hoór, ar tuáñr bouwe areggúa zuban loi hotá hoór. Tuñí tuáñr muhábbotoré íbaré izhar goríbolla soór, ar íbaye íbar muhábbotoré tuáñre izhar goríbolla soór. Tuáñra ezzonore ezzone buzí nofarór, kittú hoilé tuáñra forók zuban loi hotá hoór. Muhábbotor zuban ókkol, íbar moksód ki, íbar maáni ki, ar ki zuban gán istekdam goillé tuñí tuáñr bouwore muhábbotor izhar gorí faribá. Añí Muhámmad Muhsin, tuáñrar fúti kitab programot así, ar sual inor juab fabálla aijja añárar kitab ibálla cúru gorí. Kitabor nam óiye de Muhábbotor Zuban Ókkol. Muhábbotor alok alok fañssá zuban asé. Fottí zone uggúa ektiyar gorí íbaré istekdam goré. Kintu tuñí zibá istekdam goró íba, belki tuáñr bouwe íbaré istekdam nogoré. Yíanolla tuáñra ezzonore ezzone buzí nofaró. Aijja kitab ibálla óire tuñí zibá zuban istekdam goró íbaré zani faribá, ar tuáñr bouwe zibá istekdam goré íbaré zani faribá. Toóu tuñí inore zanilé tuáñra dunúzone ezzonore ezzone muhábbot izhar goillé tuáñra kúcit táki faribá. Muhábbotor foóila zuban óiye de miçá dó cúndor hotá hoón. Kitab ibáre lekáiye hoódde ki, uggúa maincóttu cúndor hotá fúnile, miçá hotá fúnile bicí gom lage. Toóu yíanolla tuñí tuáñr bouwore cúndor hotá hoón, yían ekkán bicí zoruri cíz. Hotá iín tuñí keéngorí hoói faribá? Tui cúndor, aññí toré muhábbot gorí, aññí toré ador gorí, tui kamiyabi, tui ham yíanoré gorí faribí, índila hoói faribá. Onnóle tui aijja hána fát diyós de ín bicí moza óiye, tui hoor finnós de ín bicí cúndor óiye, índila hoói faribá. Toi tuñí tuáñr bouwore cúndor hotá hoilé, miçá hotá hoilé, íbattú kúci lagibó. Íbattú kúci lagilé, íbaye tuáñre kúci dibó. Muhábbotor dui lombor zuban óiye de thaim don. Kitab ibáre lekáiye hoódde ki, uggúa maincóttu uggúa maincóre ador goillé manúic íballa hámaha thaim alok gorá foré. Toi thaim íbar mazé tuñí íbar loi hotá hoba, íbar loi baáre neliba, íbar loi hóthelot zaba, índila boóut jinís gorí faribá. Ar thaim íbar mazé, tuñí thaim íbar mazé tuáñr bou loi hotá hoódde tuñí tifi nosaba, hóbor nofúniba. Thaim íbar mazé siríf tuáñttú íbar fúti táka foribó. Kittú hoilé thaim íba bicí zoruri thaim. Ar kitab ibáye lekáiye hoódde ki, tuáñra thaim íba alok goillé tuáñrar bútottu zibá muhábbot asé, íba fúçit fare. Muhábbotor tin lombor zuban óiye de hádiya don. Kitab ibáye lekáiye hoódde ki, uggúa tuñí tuáñr bouwore hádiya dile tuáñr bouttú bicí gom lagibó. Ar íbattú gom lagilé, kúci lagilé, tuáñrar muhábbotor fúl íba fúçibo. Toi yíanolla tuáñttú hámaha hádiya diya foribó. Hádiya iín hámaha moóñga óna foré. Hádiya íbar kimot moóñga né hóossa né ére noó. Íbar kimot hádiyar mazé. Tuñí hádiya íba tuáñr bouwore uggúa fúl di faribá, onnóle uggúa oñçí di faribá, onnóle tuñí nize leikkó de tuáñr átot loiré ekkán céri yó di faribá. Toi ar hodún hádiya asé de, iín tuáñr bouttú bicí gom lage de hádiya. Hádiya iín óilde ki, tuáñr bouttú aijja biyaram óiye, onnóle gom lager, gom nolager, tuñí íbar fúti tíya foribó. Hádiya iín bicí gom hádiya. Toi kitab ibáye lekáiye hoódde ki, hádiya iín bicí zoruri, kittú hoilé hádiya diyó kúci lage, tuáñr dunúzonttú kúci lagilé tuáñrar muhábbot íba baribó. Muhábbotor sair lombor zuban óiye de góror hámor mazé modot gorón. Kitab ibáye lekáiye hoódde ki, zuban íba bicí zoruri. Kittú hoilé tuñí tuáñr bouwore góror hámor mazé modot goillé íbattú bicí kúci lagibó. Íbattú kúci lagilé tuáñttú kúci lagibó. Íbaye gór kúsabar cómot íbar fúti gór kúsaba, sóhonda dúbar cómot sóhonda dúba, hoór dúbar cómot hoór dúba, índila aró boóut jinís gorí faribá. Kintu hodún maincé ham iín goríbar cómot manúic ítara bicí córma. Ham iín mazé kissú córma foredde, ham iín golot ham de né? Golot ham noó, ham iín gom ham. Tuáñra dunúzonttú kúci lagilé tuáñrar zindigi yían cánti óibo. Muhábbotor fañs lombor zuban óiye de jismani rabita. Kitab ibáye lekáiye hoódde ki, zuban íba óiye de asól ar bicí zoruri. Yar agottú zuban ókkol ziín asé, iín bekkún istekdam goillé, zuban íba istekdam nogoillé, kissú goijjó fán noó. Salam don, cúndor súk loi soón. Yar agottú ziín zuban accíl, zuban iín loiré foóñsi nofaró de cíz iín, zuban íballa foóñsi faribá. Tóile bái boináin, uddúrot aijja añárar kitab ibá fúrai giyói, añára muhábbotor zuban bekkún cíkki, tuáñrar familir fúti zuban iín istekdam goríba de acá gorír. Aiyédde háftalla incáalla tuáñrare aró uggúa niya kitab loi aiccúm, dahái táikko. Zita Channel, acá raikkúm.